Lahorijan along ahir ingtangrak hem me kecho. Chris Jyoti English High School 2000 Batch First Championship Football Cup Tournament angdung kiti. Numaligarh Open Marathon kachepate along Karbi Anglong Nimsopi atum nong-e kachepalongdun. Ingdeng 13 Mahamaya Hemphu Arnam aphan karcho. Karbi Longri Abirta kelang rat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton me arjupon-ik sene. Matijong niphai 26 arni Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan Choudhury Building along LPG gas cylinder kangbop pen ahir ingtangrak pen me kecho. Rat atum kahonde pon ateng ke LPG gas cylinder kangbop pen pusi hadak kedo rat atum pen pachini pon. Bonsitame koson pen kangbop longpop lone klardak alam non amat chini ponpelang. Me kechodet penang an hem kenahok anparta tangka pen danglok hormu hortar haihui suri suri nahok thetanlo pusi kesungdet atum ningri pon rinti. Tongsekot pen Dimapur lapen Bokajan Fire Brigade atum adim along paledun me kepamet dunji aphan bor-i ponlo. Langchithing pen Sarbinong Timung, Karbi Longri Abirta. ये पाइप नहीं चालू किया बहन से, 10 बार मोटर चालू किया। মই ক'ব নোৱাৰোঁ, মই বাহিৰত গৈছিলে, তেতিয়ালৈকে মোৰ ঘৈণীয়েকক ফোন কৰিছোঁ, মই জুই লাগিছে বুলি। মই আহি চাইছোঁ, তেতিয়ালৈকে মোৰ ঘৰত জ্বলি শেষ হৈ গ'ল। ক'ব নোৱাৰোঁ ক'ৰ পৰা লাগিছে। কিমান ঘৰ আছিলে? মই শুনা পাইছোঁ, পিছফালে পৰা জুইটো লাগিছে। কিমান ঘৰ আছিলে? আমাৰ খালী ঘৰ লৈ মানে 31 আছিলে টোটেল, আৰু মানুহ থকা ঘৰটো আছিলে 22। কিমান মান সা-সম্পত্তি নষ্ট হৈছে বুলি ভাবে? বস্তুটো একো উলিয়াব পৰা নাই, গোটেইকেইটা শেষ হৈ গ'ল। উলিয়াব পৰা নাই। কিহৰ পৰা লাগিলে গম পোৱা নাই ন? একো ক'ব নোৱাৰোঁ। Chris Jyoti English High School Batch 2000 Football Tournament kepathu pon kedamtang Matijong niphai 5 arni pen pangcheng ponsi pini Matijong niphai 26 arni angdung kiti pathu pon. Laso angdung kiti along Rasinja FC lapen Rhino FC atum angbongsi pathu ponlo. Angdung kiti pathu kethek chingbar chit ajok kepathu bom ahut ke goal isi chethap pen kerem kehai patini thekthedetlo. Laso aphi tie breaker ketur ahut Rhino FC goal 5 lapen Rasinja FC goal 4. Lasonsi Chris Jyoti English High School 2000 Batch First Championship Football Cup angdung kiti along chepahai ponsi kechengsi anong-e chepalong pon. Bangso angdung kiti kepathu along alohi aman pen Father Novin Ingti, Assistant Principal, Chris Jyoti English High School, Robertson Tokbi, Principal, Holy Infant English High School, Bimol Hanse, Pramod Miss, Maris Hansepi, Omorjit Tisso, Sankar Hanse, Senior Ex-Student, KJEHS, Rupen Hanse, Gaonbura Men Hanse Arong, Arun Taro, Gaonbura Etpo Taro Arong, Dhorom Sing Ingti, HKA Club Founder lapen ongdung kethe keding atum chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Labangke kopi koson pensi nangtum kebi pon? Nelitum kebi pon ke lason lo, nelitum kebi pon ke Chris Jyoti 2000 batch lo already. Anke 20 year, 21 years aphi si kebi lo. Lake kili pon amoto ke lalo je, osomar atum aphanta pachingthur nang plus netum jirpo atum ta ison ba kam klem nang society aphan tial hedi, laso si organize. Ini kan kaprek tapi di kurang apa? Aphan ke matha bon bompo, sitame non jongjong ke la penang ke bilo, lasi moneng non ta un ke pa-continue thu bompo si matha lo. Ansose rong adung arai atum ta opportunity padona tial hedi. Ako laso, ako message kipu lang ma? Message ke lalo, je 21 years aphi pusitame jirpo atum ta chiri nangne pu alam lo he. Jirpo atum ta akhilo kam klem pusitame lapu ching mane cherap cheroi si ansose mane bonding abang pang-strong nangji fiat lo. Lapen adung arai la osomar atum pusitame khela opportunity dak longponpo pulote thekser ser atum ke aphrang dun bompo pu alam lo he. Lapen hala kevem det atum aphan nanglitum kisi message pidun nangtum. Kerem det atum aphan ke lapusi pudun nangtumlo je khela along ke kerem kehai ke dopo, lasi aning chepabi athai ave, plus alangtum kerem ta khela ke mepik sitame red card chodet ajoine si pini abang ke alangtum abang kerem lang nangkoklo. Lasi nolote khela along si khela angbong mane full time si kehai det nangkoklo. Lasi aning chepabi athai ave, khela along ke kerem kehai ke dolo, pini abang ke alangtum bedaklo, lasi next ke abang ke me-opo pusi mathalo. Non 2000 batch atum abang laso kepathu nathu step ke-en pon abang mesenlo. Lasi mo aphi osomar atum aphan sitame pilo avarsai longpo. Lapen non neli matha abang ke, unan ke nonke 2000 batch sita mo aphong aprek abang ke, akaprek kaprek a-batch atum aphan sitame cherapdun pen ansose bi pon bom, pathe pon bom, bi aphansi chingvai aphansi matha ponlo. Lasi anuttin aphan ta request amoneng pen abang ke 2000 batch ke step enlo he. Seta kaprek a-batch, aban a-batch sitame do-an tame cherap chetodunji aphansi request lo he. Again, kan anvel. Numaligarh along Open Marathon kachepate along Karbi Anglong nimsopi atum ta chepatedun. Laso kachepatedun along kilometer 5 kekat along Martina Marak kechengsi anong-e chepalongdun. Lapen half marathon along Lily Phangchopi ingdeng hini anong-e chepalongdun. Lapen kilometer 10 kekat kachepate along Sangmir Teronpi ingdeng kethom anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Kedamtang Matijong niphai 26 arni Mahamai Hemphu Arnam aphan karchopon. Adap porphai 10 apor malom pen pangchengponsi ningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta Mahamai Anglong aklam along Mahamai Hemphu Arnam alama pangjarpon. Pherangke atum angno nangkethandun ateng ke kaprek kaprek keso ke-un-e atum sitame phi Mahamai Arnam along keso nangchelang atum an sitame keme angthek kethekponlong atum kedo-o ajoksi keso kachelang adim kadure dokoklo. Lasi non kacharibom asorkar aphan keso kachelangji adim nangraptha pusi pherangke angno nangpachinidun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kadokave aphanta kardom. Kardom. Si pini ladak Mahamaya Arnam, Mahamaya aham, Arnam along, Mahamaya Mandir Simon Tangke. Pini nelitum kadokave rat det pen Mahamaya Arnam pu aphan karcho kardom arni, pini arni keme lapen kadokave ta kapai mera rat. Bangso arni nangkachetongdun lapu reporter kehai Langhi Teron sar lapen ke ako puthot itum along nangchetongthu dak Thamthang along kurusar alangli Sukhram Kiri. Lapen te puthot nangchetongthu Mirok Taro alangli, Longsang Mukrang alangli, lapen te Langlokso pen nangchetongdun Sri Krishna Arantini, lapen te puthot ilitum Diphu pen vang rapet thi phu atum, lapen ahin ahin pen nangchetongdun ilitum phu atum, lapen dak Rongsi, Rongsi, lapen ladak havar apat, Rongri apat, do rapet, ilitum kadokave rat do-an atum aphan sami pini nelitum pen ning kangsam kardom pajirlo, kadokave aphan kardom. Lasi pini nelitum ladak Mahamaya aphan karcho si kecheng ahut. Halabang amen ke Rupali pusi pu. Halabang nephan nangthanlo pu kalilo, nangphan ke non mat iphi along dam nangpo. Athe iphi along itum chelang dam nangpo. Amatsi halaso ahut pen itum banghini jirklekle scooty pen banghini vang amatsi iphi akengri along nangpale. Iphi akengri along nangpale pen iphi along pen vangsi iphi aphan chordom chordi chunduk chuningrilo ansi iphi abang vangsi iphi abang nephan keso angdeng nangtheklongsi so-olo de pusi alanglitum adim aklong risomar laso do sar imbi pu halaso asopo kesang adim si nephan nangpasanglo, la nangkachinghonlo halaso hedi. Hadak nangpasangsi nephan iphi abang so datang delo apot dotha pulo dolo ansi ko alomso aphi pen iphi abang jangthu nangvanpilo, jangthu nangmalis kadokave pensi neli asapso keme angdeng kethekpon longlo, kehang tap kehang phu mate kekatap kekathu lapuson aning abang ke neli ahin pen mate neliphan ne kehekpon lapusonsi ne chethekpon longlo. Hadak pen aphi abang ke aphi ako nini nithom abang ke nanghekpon chet, nanghekpon chet, nanghekpon chetlo, lapusonsi nanghekpon bomlo, amat iphi abang pulo, non ilitum Arnam alun, alam, akam, asai sitame, non klempon bom dampon bom ma pu iphi nangjapon amatsi, along along, alongri tin, ahavar tin along, adim adim aklong along neli Arnam kardom dundun bomlo, lun lam sitame lundun bomlo, amat halaso ahut pen iphi akanghon, iphi abang nephan nangpulo, lun toktha, lapusonsi nangthanlo, amat lun toklo, lun ketok pen amatsi, non abang neli ijir jirni sitame lapusi lunpon bomlo, lapusonsi neli kadokave. Pini birta pu-an si kangtonpon iklo, dome thakme.